Siyanamkela Avalanche of Grace kamalam ndiyuthenjiwe molweni. Namhlanje sizawufunda uYeremiya wesithandathu. iYerusalem seyijongene nokutshatyalaliswa ngokubayala ukuguquka ezonweni. Bayalunyukiswa kodwa nguYehova ngoba siyamazi uhleli esilumkisa njalo. Uhleli esilumkisa ngenxa yantoni? Ngenxa yothando lwakhe. Sithi guqukani, guqukani. Asiye kwivesi yokuqala. Ivesi yokuqala yatsho kweyethoba bayalunyukiswa. Ethi sabani nyana bakaBenjamini, niphume phakathi kweYerusalem naseTeku, nivuthele isigolo, niphakamise into iphakame phezu kwebhethe Hakerem, ngokuba ububi buyalunguza. Ukulunguza ke ukuthi isondele, buyalunguza, sekufutshane. Ububi buvela entla nembubhiso enkulu. Verse 2, umntwana omhle umteketiswa, intombi enguZiyoni ndiyayitshabalalisa. Verse 3, beza kuyo abalusi nemihlambi yabo, bagxumeka kuyo iintente zabo ngenxa zonke, badla elowo endaweni yakhe. Verse 4, yingcwaliseni imfazwe, sukani nime ninyuke emini enkulu. Athi ke thina imini iza kuzangana, ngokuba amathunzi okuhlwa ayoluka, sekufutshane. Verse 5, sukani nime ninyuke ebusuku, nizitshabalalise iinxande zayo ezinde. 6, ngokuba utshilo uYehova wemikhosi ukuthi yigawuleni imithi yayo, niyifumbele iYerusalem udonga lokungqinga, wona umzi wokuvelelwa wonke umphela, ukucudiswa phakathi kwabo. Verse 7, njengoko iqula liwampompozisa amanzi alo, yenje njalo ukumpompozisa izinto ezimbi. Wickedness iyaqhubeka yona, noba bayalunyukiswa kodwa inkohlakalo yona iyaqhubeka. Njalo izinto ezimbi zayo ziyampompoza nayo. Ukugonyamelwa nokubhuqa uvakala kuyo, kuhleli kukho phambi kobuso bam isifo nesibendo. Verse 8, uthi yalekani, yaleka Yerusalem, hleze umphefumlo wam uziqhawule kuwo, hleze ndikwenze kube senkangala kuwe. Iwarning yonke, ube lilizwe elingamiweyo. Verse 9, utsho uYehova wemikhosi ukuthi bawabhikice amasalela amaSirayeli njengomdiliya, bazabakrasha babakrashe. Sibuyisele isandla sakho emagatyeni njengomvuni wediliya. Verse 10, ndiyakuthetha koobani na, ndiqononondise beve. Ngobani nenzathetha nabo beve? Abeva noba uyakwenzeka ntoni na, abayiva nale warning. Yabona, ayaluswanga indlebe yabo. Abanako ke ukubaza iindleba. Yabona, ilizwi likaYehova libe liyingcekivu kubo. Sebeyithatha ukuthi nje ilizwi likaYehova ngoku seyithotshayo. Basalithathi ukuba ilizwi likaYehova liyanceda, uYehova uyabathanda, uyabalumkisa, sebesithi sisingcekivu. Yasiva eso siXhosa. Abalinanzile, abalikhathalelanga. Sebejonge le abayijongileyo, baphakathi kwesono, baphakathi kokwenza into ezimbi ezokukhonza izithixo.
verse 11 uthi ndizele ubushushu bukaYehova, ndizele ubushushu bukaYehova, ndidiniwe kukububamba. Buphalazele phezu komntwana estrateni, naphezu kwembutho yamadodana kunye, ngokuba indoda kwanomfazi baya kubanjwa. Sekuya kwintshabalalo ngoku, uYehova naye udiniwe. Verse 12 ziya kugqitha kubambi izindlu zabo amasimi nabafazi kunye nokuba isandla sam ndisolula phezu kwabemi belizwe, utsho uYehova. Verse 13 uthabathela kwabancinane kwesa kwabakhulu, bonke bephela babawa bebawile. Kuthabathela kumprofeti kwesa kumbingeleli, bonke bephela benza ngobuxoki. Zonke izinto ezimbi bathi zilungile, bayaxoxa bathetha into yokuthi hayi akukho nto embi ezayo emhlabeni. Into ethetha into yokuthi abava ngoYehova iphuma kubo, bafuna nakuthetha izinto ezifunwa sithi. Singaboni kodwa ngoku thina bafuna ukuthi nje sikholelwe ukuthi nje into ezimbi esizenzayo azikho mbi kuYehova. Yabona kwakukho nje leyo confusion. Leyo confusion ikhona ke nakuthi ke ku-end times. Asiboni into wrong. Sithi hayi zizinto ezenza obawo wethu babephila kanje, kanti siyayazi yona inyani. Asiguqukile. Nguquko, shumayele inguquko, kwi-repentance, sizithobe uYehova. Verse 14 bakuphilisa kalula ukwaphuka kwentombi yabantu bam, besithi luxolo lungekho uxolo. But there is peace kanti ayikho peace. Verse 15 baya kudaniswa ngokuba benze amasikizi, noko ke abadane nokudana. Noba benze amasikizi abadane nokudana, utsho uYehova. Abakwazi ukuba neentloni, abasanazo neentloni ze-end times. Sithi ke senantloni ngoku. Asoyiki uhambe siyofaka izinto zamagqirha phaa kwi-intanethi ngoku. Senantloni, kudala engathi izinto zazifihla. Hayi ngoku zifakwa kwi-intanethi. Oonomathotholo bayeza kusasa, xa beqhantsi bagcwala phaa. Kanti zizinto abazaziyo ukuthi asifunwa nguYehova. Basenantloni ngoba basazifihla. Phulaphula kulungile ngaphezu kokumbingelelo. Verse 16 utsho uYehova ukuthi yimani, still usabawonisha, usabalanduka, usabafuna bheka. Yimani ezindleleni khangele nibuze umendo ongunaphakade ukuba yiphi na indlela yolungileyo nihambe ngayo. Noyifumanela ukuphumla imiphefumlo yenu. Bathi ke bona asikuhamba ngayo. Bayaphendula bathi asizuhamba ngayo. Shanjalo verse 16 ufuna baguquke. Yehova usenalathemba lokuthi bazawuguquka, ufuna barepent. Bona ke bathi asizuhamba. Bafana nathi, andini ngoku sezi-end times bakhompyutha ngoku noYehova. Bakhompyutha bafaka zonke ezo zinto le kwi-internet. Akhompyutha ngoku ukuthi asizuguquka, instead bacriticize i-Christianity. Yiyo le isikuyo, selapho kanye. Akasincede uThixo, akasincede Yesu. Ukusuka verse 27 from verse 27 apho ngoYehova naye athe sebacekisa ngoku, selabazonda. Verse 22 siqala verse 22 utsho uYehova ukuthi uyabona kuza abantu bevela ezweni lasentla, uhlanga olukhulu luxhoxho luvele esinqeni somhlaba. Verse 27 baqubule isaphetha nencula, baqubule isaphetha nencula,
bazizijorha, abanamfesana. Yho, bazotshabalalisa ngoku. Bathumelela izizwe ngoku ezizobatshabalalisa. Abanamfesane, ilizwi labo liyagquma njengolwandle, bakhwela emahashini bexhobe njengendoda yokulwa ukufikela kuye wena ntombi enguZiyoni. Ukukufikela wena ntombi enguZiyoni. Verse 24, siluvile udaba lwaloo nto, ziwile izandla zethu, imbandezelo isibambile ukuzibhija-bhija njengozalayo. Verse 25, musani ukuya emasimini ningahambi ngendlela, ngokuba utshaba lunekrele lunxunguphala ngenxa zonke. Verse 26, ntombi yabantu bam, bhinqa ezikrwexayo, uzikhalele ngothutho, kuthiwa mabafaste, menzele isijwili ozelwe wam ukumbambazela okukrakrayo. Yinto embi eza kwehla ngoku, ukuba ngoku mabajike, ngoba kukhona into embi ezawubehlela, iinto ezimbi ezikrakrayo ezikufuneka baze bafaste for zona. Kufuneka befaste bambathe ezikrwexayo. Yi-warning yonke le, ngokuba uya kusizela ngesiquphe umbhuqe. Ukumbhuqe ozayo ozawuza ngesiquphe kuzawuba kubi. Uyabawonisha ke ukuthi repent, fastani, bambathe ezikrwexayo. Bayala. Imandi kaloku abantu aba xa beguquka, kodwa kukhona into embi ezayo. Xa sisoloko sixelelwa ukuthi njena, heyi, jikani, guqukani, ubukumkani bamazulu busondele, masimamele elo lizwe ngoba yiwoni yezayo imbi, yona ekhona embi, yona iyeza ezimpilweni zethu. Sikwi-end times ngoku, ncedeni, asincedaneni ke thina khe sicebisane ukuthi masibuyeleni kuyehova, funa sibuyeleni kuyehova, funa sibuyeleni maxhoba ayakhawuleza, singatshabalali, singaye ezihogweni. Nomtyholi usebenzela izihogo umtyholi. Yale nto izinto ezifaka le kwi-intanethi enza ukuthi abantu bangaboni into ukuthi yintshabalalo le. Kwi-end times ngoku kudibene kusiminyiminya. Xa uzobona ukuthi njena wena ingqondo yakho izawuba focused kwi-intanethi ukudlula icawe eselalini yakho, uzozibona sowulahlekile, uzibone umtyholi sele esihogweni. Umtyholi kaloku naye abafuni uba bodwa laphayana esihogweni, usebenzela isihogo umtyholi nee-demons zayo. Kanti isihogo esiyasenzelwa ngabantu, senzela usathana nee-demons zayo, hayi abantu. Masiguqukeni, masiguqukeni, siyanithanda xa sisitsho. Verse 27, uthi ndikwenze umcikithi phakathi kwabantu bam njengenqaba, ukuze uyazi uyicikithe indlela yabo. Verse 28, bonke bephela bazinjubaqa, abeva xa injubaqa uva, bazinjubaqa zazo iinjubaqa, behamba behleba. Ukuhleba kuthetha ngabantu, kuhlekisana ngabantu. Zezinto zethu ke ezo ke sizithandayo, asisaziboni naxa sirongo, ukuhleba. Akasincede uYesu, sizibone xa sisenza into ezirongo, sizoguquka. Behamba behleba, balubhedu nesinyithi, bonke bephela bayonakalisa. Itshe ngumlilo imfutho. Isekupheleni iLotte bafumana umgwebo ke lo, benyibilikise abenzi bobubi, abahlengeki. Hey, bayisilivere ecekisiweyo, uyabacekisa uYehova ngoku, uyabarijekta ngoku, naye akasabathandi ngoku, akasabafuni naye. Andithi nabo abamfuni, abamameli nomamela, naye akasafuni ngoku. Wathi masilime sitye.
yayisilivere ecekisiweyo ukubizwa kwabo ngokuba uYehova ebacekisile. uYeremiya 6 ngoku sekukubi, ngoku aba bantu bazayoluthintshweni. Masiguqukene nathi, ngoba yi-warning eza kuthi nathi le, yi-warning yethu le ukuthi nje masilungiseni iindlela zethu, siyeke ezimbi esizaziyo ukuthi uYehova akazifuni. Siguquke, sithembe yena uYehova ngalo lonke ixesha. Enkosi kakhulu, enkosi kakhulu ngokumamela, enkosi kakhulu ngenguquko. Ngoba incwadi kaYeremiya kufuneka siyipersonalize, uguquke wena as individual, siguqule, sithandazele, standing in the gap for ama-communities wethu, standing in the gap for i-nation yethu. Makasincede uThixo, akasincede, usuke the scales from our eyes, sibone into embi yona siyijonge, singabe sikhonza oothixo esibaziyo ukuthi abazusenzela nto. Ngabe sikhonza ii-idols, ezi idols ezalahlekisa abazali bethu nookhokho bethu, thina zizasenzela. Masiguquke. God bless you, we love you. Jesus loves you more. Jesus cares for your soul, for your lives, guys. He loves us too much. Kafuna usutsha.